probabilidad la rendi poco, va, el volcuil inútil. No. Porti, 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 paneme kõik portis, ma panen portis, teid palun võtke vastu, porti. Jaa. Tulevad sealt aastat ülesse, grillivad. Näe, me saame XP sellepärast, et mu trapid teevad damage'id, siis me saame kõik XP. Ja shotgun samamoodi. Ei ma neid särise vaid lasen pähe. Ma tahan näha, nagu kui kauge nad välja jõuvad ja siin on see maha lükk. Keegi on maha lükk ja ära võtnud või? Ei. Siin oli kolm seda asja, mis lükkasid maha. Au, lendavad asjad. Kuidas? Kus need siis kadunud on? Täitsa perses. Kuhu sa need said kaduda? Kas keegi vajutas kogemata taskuna endale? Siin olid ju need asjad, mis lükkavad maha zombisi, vaata. Ma ei tea. Ma olin siin ukse juures, oli üks ja rohkem, ma ei tea. Ei ole väga vaatanud neid seal. Mine petti. See oli küll, see on küll on puudi. Näe, see roheline zombi on seal. Üks see on jah, see jube taab. Töötab, töötab, trap, süsteem töötab, ütleme, see on kõige tähtsalt. Kõikas roheliseks. Kõikas roheliseks läks. Kõikas üritas, kõikas üritas midagi, jah. Paks on all, aga on poisonid seal on vaja. Kus see alal on üle vaja? Ma lasen esimeses siin... lasen neid zombisi headshotiga pähe, kes siin särindavad. Hea lasse, seisavad ühe koha võrra. Linn oli siin. Kuregi ma nüüd jooksevad esimeses särisest läbi. See näed jooksevad läbi, jah? Esimene säriste on tuksis. Ei ole hullu. Aa, seal on mingi elektrikatkestus või mingi. Jah, mingi asi, mingi poiss seal suriseb. Aga töötab, mu süsteem töötab väga hästi. Ainult küsimus on palju nüüd neid on. Kuule. Keegi ei jõuagi lõppu või? Me teeme siin püssidega väga päris korraliku tööd. Ikka pole ükski lõpule jõudnud.
patid kadusid ära või laibad? Kumb asi see oli? Õigus. Ma kardan, et see ei tee ju sellele tämmitsid õigus. Vaata see peaks siina katki või? Ära siis ole äkki. Äkki tuli ära lugust ja siis ära võtab lase. Ja pärast proovime siin ise aru praegu. Nii korralik grilli vidu on teil seal. Grill töötab väga hästi. Kuttab vast mööda. Saad juba kaugul lähemale jõudnud. Esime jõuab lähemale. Hurraa! Okay. Noh, kaugul läheb. Aga jää, suri see siit. Kärvas ära. Jõudnud kaugule ma lähen. Oi, oi, oi. Linnuk tuli. Linnuke tuli, jah. Mul on pohva ja käsi, et kui seda ammustamisest hakkab pärast jälle paha, siis see on kõige hullem asja, mida ma kardan. Mis juhtus? Kõige üritsi? Leveli kohe vast. Jei, 55. Tooks, kui ma selle koti kähku ära võtasid. Siit vaadame. Kus ma tahaks ikkagi teada, kus mul need said? Rais! Tuleb, mis teil on mingi pidu seal. Ei jutud, et teil on grillingi fest seal, grillfest. Kõik tulevad ka saama osa. Jah. Põlevate silmine, mida sa peksad meie seda seal, taid saab mõnn olega. Oo, sa jõudsid kaugele või, tere? Sõjaväelame või? Varesed jah. Jah, vares tuleb.
No, tund aega veel. Kuule, kas meie need on tühjaks on? Ei ole, 238 on siin veel, 218, 128, 153, see on tühi, see on tühi, ja, okei. Viimased ampsud. Viimased, jah. Ma olen 80 kuuli siia sisse. Selle pärast nad siit läbi hakkasidki saama, ma olen siia 80. Siia ka 80. Siia 80. No nüüd te olete küll surnud kõik. Okei, lõpp põhimõtteliselt 100, mis ma siis panin siis? 150, 250 kuuli, jah, aparaati. Kolmest sotist peab, 350 peaks piisama aparaati peale. Said otsa. Tule kotte korjama käbe. Jõuad ära. No, osem. Käime ellu. Kura, meie süsteem töötas laitmatult. Ja, aga mina vaata, palju nad ära lõhkusid seda algusest seda... See on mingi elektri juhtmed, see on mingi kärsand. See esimene post andis saba, jah, siin... Ja esimene järjest hakkasid andma, siis jooksid läbi tuvelt. See põlevad läbi ehkki, meil on mingi eluaeg või? Ja. See hakkas mingi aeg särisema siin võtta. Tähtis on see, et ärge neid üles korjake, sest kui te siit selle välja võtate, siis me seda enam tagasi panna ei saa. See on mingi suisev see läinud. Oota, ma võtan juhtme lahti, ma panen, ma vaatan, mis saab. Üle pinge tekis. Aga hästi läks. Nii, nüüd on elektor väljas. Tarkaad vastased olid kuidagi. Võtis vähemaks ju ka. Ei, ma ütlesin selle, aga ma ütlesin, et mingi tugevamad ja uuemad tulevad. Aga ikka olid umbes samad. Äkki nad antsid, äkki siin on käib niimoodi, et nõrgem veiv, tugevam veiv, nõrgem veiv, tugevam veiv. Ka veel ma kõik, jah. Keegi mõnda raamatut ei saanud, shotgunni raamatut. Ei. Ühe kasti sõin näid, kurjate. See pressi ja kuule enne muu midagi. Ma sain mingi 150 patiga hakkama praegu. Näe, shotgun lasi ikka oma kuulid ära, ma panen 50 tükki sisse lihtsalt, et oleks midagi sees. Kuule läks lähe niimoodi, kui need tärisevad ja surisevad ja näed asjad tämmidevad. Ühesõnaga, taardi trikid töötavad väga hästi, see on hea uudis. Mis see taardi tegemiseks vaja on? Metalli ja kleid äkki vähem, võtame kohe vaatan. Taardi jaoks läheb jaa, iron ja klei, ja ongi kõik. Ma võin minna ironi raiurema. Ma olen 200 ammut tegema jälle. Ja taardi jaoks läheb vaja kokku. No ütleme, kui meil on 8 tükki ja igas on 300, 3 korda 8 on mis see on siis 320. Suur see kemestri teis on. Ma panen selle. 300, 600. No ütleme, kui 3000 taarti teha, see oleks kõva teema juba. Nüüd käime üle kõik selle aparaadi, vaatame, mis katki, kui palju nad suutsid. Sahi, ma viskan sulle 51 shotgun selline. Oi, ma tänan. No ma viskan sulle 38 sinu oma vastu.
Tulis mind meelitama, jah? No ei, muidugi. Ma pean veel proovima oma eksplosi värvid ära, mul on uued shotgun, need sain poest ossin. Kui ta... Aber. Natukene pässi meil. Pita koha peal läks ja olla. Oho, see selline suur asi. No. Nagu võtab press maast üles. Ja, jah, ma ei tea, mis asjad siin iga pool segasid juhtmed või mingid asjad. Mhm, võib hullu, me elame üle. Saame siis gunpowderit, hakkan tegema kindlasti kohe siin. Vaini, öelge mul, mida ma seal kaevama hakkan nüüd kõigepealt. Ma ei tea, metalli on oluline ja siis see teie asi, mis kuulideks. Meil on ainult pressi kuulus praegu muud midagi. See praegu on ironit vaja, et saaks neid torte. On nii või? Siin on 2000 pressi siin sees. Ironit on põhiliselt vaja, jah. Ma olen peksal vähe ironit. Klei tuleb nagu nii sul kaasa, jah. Ei tule kus juures. Klei tuleb pealmistest pindadest, mina olen juba kivimitesse. Okei. Okay. Klei peaks saama, sa pead seda klei soili siin lihtsalt labidega maa peal viskama. Aga siin on metallit 3000 ju. No ma tõin mingisuguse koguse seda, ma ei tea paljuks, mis see jätkub. Meil on vaja muu asja jaoks ka ja ma arvan, et meil on ironit juurde vaja. Ma panen mingisugune 1500 sinna sisse siis. Ma lähen toon ikkagi Ironite raudselt meil juurde või? Jah. Nii, kleid on siin sees 10 000. Leidsin oma kaevandusest ja selle kuradi Ironi soone, ma ennem tampin ja saab Ironit. Nii, 6000 kandmaudelit teeb 90 minutit. No võt. Ota, sa vaid end, sinna sellesse vaid tegema. Teda päev ressursse, üks ühele, muidu käes teed, siis ta või kaks kooli ja kaks liitri, seal taab üks ja üks. Vahe. Teie suhtes nagu pole vähem. Põhimõtteliselt meie baas on jumal õigest teid, ei ole siin all mitte midagi korda saatnud. Ma ei pea isegi parandama mitte, ma ei hakka sadat teeb seda parandama. Äkki sai mõni post või midagi vaidetud, jah? Ei, kõik on jumal okei, noh. Tead, miks on okei? Sellepärast on okei, ma arvasin, et probleem oli selles, et nad ei... Kui nad ei lähe trobikonda kokku ja uksed olid need, mis takistsid enne, siis nad ei hakka lõhkuma, vaid nad lähevad kohe edasi. Ja kui nad saavad kogu aeg edasi minna. Üritavad meie nii jõudnud. Jaa, siis on kõik hästi, et ma arvan, et me näeme praegu... Väga, väga hästi teinud, üli hästi teinud. Ma arvan, et kui ma teen nüüd 7 päeva jooksul ühe rivi veel neid tart trappe 8 tükki juurde, siis me ei peagi muretsema mingi shotgunni ja nende asjade pärast, sest tart on odavam teha. Tundub, et need tart trappid päästavadki meid ära. Ma pean tegema peale seda. Ma lasin ikka püssist kõrgelt vaigelt maha, nii ma legin ikka niimoodi headshot, et vähe ei olnud sest. Kui nad seal särisid, siit jumala hea oli lasta neid, et ühe koha peal seisevad, nagu lihtsalt lasad plaks ja plaks pead otsast minema. No näed siis. Mis sellel nüüd siin viga on siis? Aga mina seisan siin ees. Panin sulle mingi paar raamatut ja mingi kaamera ka siia elektrikosjade alla. Aha, aitäh. Siis ma leidsin seal kuskil. Siin jälle maha need asjad.
Cobblestone jäi maha, Cobblestone jäi maha.